гечдар а доьхуш, иштта дона доӀанаш дина-кх оха. Соьца и доьшуш ву бохуш, и чу мел лелаш верг тахана вай и юкъаоттаделла долу питанан дона чӀогӀа сагатдеш ву. ТӀаккха ирнах кхузза иза урокаш, тхан каждый урок чекхвелча деш долу доӀан юкъахь. Малхбалехь, малхбузехь болу вай бусулба йиша-веший, именно вайнех, гӀалгӀай, нохчий, барт цхьаъ бе ахь, толам бе ахь. Тхуна юкъара бала дӀабаккхахь, тхуна юкъара хьу дӀаяккхахь, тхуна тӀедеана долу хӀара зен-зулам дӀадаккхахь олий доӀа деш дона оха хийца а луш. Дала мукъалахь дона, тхо мутаӀеламаш ду, тхо хӀуъа лелийнехь хӀинца мутаӀеламаш ма дай тхо дона, къанделла далахь а. ДоӀан жоп лур дац те дона, тхуна цкъа жимма лелла. Далла тӀе болх бина Ӏаш ма ду тхо. Ма дацарий дона. Коьртаниг хӀун ду? Тахана хӀора гупи чу аьлла, чу велира-кх со, эцу Сулайманца аьлла дона. Шу йолу настроение, аша деш долу къамел малхбузехь болчаьрга боху аса. Аша деш долу къамел хезча, Деллахь, суна къинтӀера довлуш аларна. Дикка ду хьуна, бӀаьрг хий даьлла ду хьуна. Дуьйцуш товш дац, вилхира со ду хьуна, хазахетта, хазахетта вилхира со. Шу долуш хазахетта, шу амал хазахетта. АллахӀ реза хуьлда шуна, АллахӀ реза хуьлда шуна, аша сан декъахь мел йолу диагноз дӀа а яьккхина, аша товина со, по идее ду хьуна. Со чӀогӀа, суна сагатдеш вара хӀокху гӀуллакхана. ВаллахӀи, вара со чӀогӀа сагатдеш, уже нахала а ваьлла сагатдеш вара со гӀуллакхана ду хьуна. Дала вай тӀаьхье беркате йойла-кх, Дала гӀо дойла-кх вайна. Дала шен дуьхьа дойла.